Mis sa salata seda Travellerit olen ma näinud selle salongi avamisel ja ka autonäitustel. Minul on asi selge, aga ega vist Eesti autost ja tema jaoks on see ikka kius asi. Jah, see kindlasti sellist mudelit kui Traveller pole varem Peugeot mudelivalikus üldse olnudki. Praegu ütleme sellise mudeli analoogina võiks tuua siis Expert EP, millega sõidab ka Eestis mitu taksofirmat. Aga uue Travelleri puhul on Peugeot võtnud siiku tegelikult palju laiema kliendi valdkonna. Et lisaks äriklientidele tegelikult suunatud see auto ka erakliendile. Suurperedele, seltskondadele, kes tahavad autot reisimiseks, on pakkuda väga erinevaid võimalikke valikuid. See auto näitusel või oli see isegi Pariisis, mul hakkavad need vaikselt ka oma vahel segi minema. Ma seda autot vaatasin ja seal sees oli selline tagaistmete vahel selline interaktiivne laud. On see jätkuvalt olemas või oli see ainult auto näituse jaoks? See on jätkuvalt olemas, kuigi loomulikult vastavalt arvutusvariandiga ja siis nagu ikka näitustel näidatakse kõige vingemaid autosid, siis tegemist on meie VIP-arvutuses autoga. Ja mõeldud eeskätest tähtsate külaliste sõidutamiseks. Seal on selline auto Eesti olemas. No alati ma küsin uute mudelite puhul sellist asja, et kas siin autol on midagi sellist, mida teistel konkurentidel pakkuda ei ole. Millegi uuega ikka keegi välja tuleb? Kindlasti ja täpselt samamoodi on ka Peugeot teinud. Selle auto puhul kindlasti üheks asjak, mida me toome välja, on tagauste käedvaba avanimine, et kus siis nii-öelda tulles poest suurte poekottidega pole vaja taskust võtit otsida, et piisab jalaviibutusest ja see auto teeb ukse ise lahti. Saab seda autot praegu proovida või on ta lihtsalt seisab teil siin ilu pärast kena salongi? See on täiesti töötav nädis, et saame selle autoga proovida ja katsada kõik esimese vaja. Robert lubas kohe kohale tulla, tema sellest autost veel midagi ei tea, mina olen teda näinud, katsunud. Paneme ta rooli ja vaatame, mis ta selle kohta ise ütleb. No vaatame, kas saab hakkame. Ega me pole vist ammu käinud sellises autos, kus oleks väikest ülevaadet ja kaamerat ja helimehi ja kõik ära mahutada väga lihtne. Aga nagu Raivo ütles, siis minul on õnn siis sellega väike proovisõid teha. Ja tegelikult mina tean juba Peugeot suurtest masinadest erinevalt Raivo arvamusele palju rohkem. Ma olen vaadanud, kuna ma ise isiklikult olen just selliste busside fänn ja minu jaoks kõige tähtsam selles uues moodsas bussis on see, kas juhi istumine on ikka nii mugav kui lubatakse ja ju räägitakse, et need istmed lähevad järjest sõiduautolikumaks ja kas on siis ikkagi see ökonoomsus nii ökonoomne nagu räägitakse, nagu ka siin oli ukse peal silti 5,1 keskmiseks. Ma olen natuke aega nüüd sõitnud, pean ütlema, et ökonoomne on ta küll, ma küll ei saa aru, millisel moel see on välja pigistatud, et auto on aerodünaamiselt ikkagi ju sõiduautos täiesti erinev, aga see juhi iste on loomulikult nii nagu ma kartsin suurepärane. Siin on olemas selle kõrgemal variantil massaaži versioon, massaaži funktsioon. Taga on kõigil eraldi siis kliimaseadme puhur, mida suvel on väga hea eraldi näppida, sest muidu juht juba külmetab oma käsi otsast ära samas kui tagaistujad alles igistavad. Nii et kui panna see komponent kokku kõik, siis ma kujutan ette, et see on üks masin, mida me selle hooaja jooksul Raivaga valiksime meie aasta võttebussiks. Ehk sellise masinaga on tõepoolest kõige mõnusam sõita just siis, kui teil on mingitki pagasid, aga kui te olete üksi autos, ei ole sellist tunnet, et te olete suures kobakas bussis, vaid täitsa mõnuselt saate ära elada ja sõita.